Upacara pawiwahan pakilitan alaki rabi Yawana istri lan lanangan Wangon kula warga mongong Saksi Mopotan Boto saksi saksi manusa lan dewa pawiwahan parabne liangan nganten mosa kapan yukti Makuranan mojang kapan merangkat ngarot kesengong
Sudarman Guru Rupaka Ngelanturang keturunan manusia saksi punika ngawit memargi ngideng aluku maswaka makrono jantos satinu galah wiwaha kamargian rengsang kalih sane pacang mawi maring galangahe maswaka sampun kacampuin
jaga kupacara buat saksi kelantoran biar